Noj qab nyob zoo ib tsoom phooj ywg tsoom ywg uas txhua leej txhua tus uas nyiam tus nyuj sib nraus na yom. Hnub no yog hnub tim 23 lub 5 hlis ntuj xyoo 2020 no, kuv coj nej los saib phooj ywg Xaiv Kawm Muas nyob rau lub zos Npab Txais Mus Phu Kuj tus heev nyuj sib nraus ntawm no na. Tus nej pom ntawm no muaj qee leej qee tus phooj ywg tej zaum kuj paub lawm thiab tab sis tshuav txhia tus uas yog qee tus uas nyob deb na. Yog ib tug nyuj loj siab zoo nraug thiab nrau zoo kawg nkaus nyob sij hawm tam sim no na, tus nej pom ntawm no na. Kub loj thiab kub ntev kub zoo kawg kiag li, kub tau zog tshaj plaws li na. Tus nej pom ntawm no ces yog nrau xwb ces yeej yuav tsum muaj qhov raug mus li li xwb ntag. Los rau lub sij hawm tam sim no khav nrau thiab nrau zoo kawg nkaus li lawm na, sij hawm tam sim no na. Tus nyuj tsis me kiag na, tus nej pom ntawm no na. Neb muab ntsuav niag tso muaj pes tsawg na? Neb muab ntsuav lub tso muaj pes tsawg lawm? Me 88 los? Loj khuav li yom, me 88 ces tas ntawm peb mus no ces tsis tus no thib ib xwb mog, qhov loj na. Yog tus npaum lais ntawd twb tsis muaj thiab. Li no yus thiaj li thiaj tau nyuj nrau mog. Cab niag me ne. Es txawm yog tsis paub li, hnub nkawd hais mas hais tias kom tuaj nrau Ntsuj Kos tus no tab sis Ntsuj Kos tus tsis tuaj no na. Kuv yuav coj nej los mus saib rau seem kub kom zoo zoo na hais tias kub zoo li cas. Kub nyuj xwb ces zoo thiab khov ruaj kawg nkaus tau zog tshaj plaws na, nrau twg twg tus los yeej tsis xoom xaim kiag li. Kub ces yeej tau piaj txhua txhua lub sij hawm li na, yog pab pheej nyuj sib luag nrau xwb na. Tam sim no kub muaj ob dos kiag na, tam sim no na. Yeej yog phab nyuj muaj hnub nyoog lawm yuav coj mus nrau tau ua li peb cov phooj ywg nyob sab Nyab Laj teb Suav teb nyiam nyiam twv npias haus na yom. Nrau twv npias haus ces phab no lawm xwb thiaj nrau tau na. Tus nej pom ntawm no yeej yog nyuj muaj hnub nyoog na, tsis yog nyuj mos lawm, yeej yog tab tom zoo zoo nrau thiab nyiam nyiam nrau thev mob kawg nkaus nyob sij hawm tam sim no ntag. Nyuj 8 xyoo 9 xyoo lawm na nyuj no na. Yeej yog phab nyuj muaj hnub nyoog tsawv lawm ntag. Coj nej saib rau lub yim pliaj zoo zoo. Qhov no pem ces me ntsis ci hnub thiab pom tsis tshua tseeb ne. Yog neb tus nyuj no lub yim pliaj nyob qhov twg na? Ntawm qhov koj ntawd, lub yim nyob kiag ntawm qhov tus tswv tau tes ntawm no. Cab nyuj tuaj khi ntawm tshav no xwb ces tsis paub siab li thiab ces tsis kav txav ze li na. Saib los mus rau lub yim xwb qwb, yim xwb qwb nyob hlua tswb los? Yim xwb qwb nyob kiag pem tais tais nej pom ntawm no na. Lam thaij, saib los mus rau plaub tshuam na yom. Txoj qhov plaub tshuam ces nyob li nej pom ntawm no na. Qhov ntawm no kiag nyob siab ntshua thiab kuj yog nyob zoo na. Nyuj txo pw nrob poob suab yi li nej pom ntawm no. Saib los mus rau cov rau tes rau taw yom, los yog cov yav taw na. Rau tes rau taw zoo li nej pom ntawm no. Caj dab tes caj dab taw luv luv na. Tsuj haum kawg nkaus li na. Rau khoob khoob rau luv luv thiab na. Saib los mus rau cov caj dab taw los yog cov rau taw yom. Zoo li nej pom ntawm no na. Rau zoo kawg nkaus li, tsuj haum tshaj plaws li. Yav tes yav taw luv luv na. Tw los zoo kawg nkaus li thiab. Tshuav suab yi hauv av xwb ntag. Saib tag pob tw tuaj zoo li no na yom. Tus nyuj tsis tshua muaj taub qab heev na, tus nyuj hlwb tw tsawv tsawv. Tab sis phab no yog cov nrau khov khov na nyuj na. Tus nej pom ntawm no nrau zoo kawg nkaus nyob sij hawm tam sim no na. Kub loj kub thaiv kub ntev thiab kub zoo kawg nkaus li tsoom phooj ywg sawv daws. Saib rau lub yim nraub qaum na. Lub yim nraub qaum nyob kiag ntawm qhov kuv taw tes ntawm no, nyob yog ib xib pem, dhau tus peeb ib xib pem toj zog xwb. Xim plaub los zoo thiab nyuj los loj lawm. Tsis yog lam hais na, tus nej pom ntawm no yeej nrau zoo na cov kwv tij sawv daws na, tej zaum muaj qee leej qee tus kuj paub na, tab sis tshuav ib txhia tsis tau paub na. Hais tas los hais dua thiab, tus no yog phooj ywg Xaiv Kawm Muas na, Xaiv Kawm Muas nyob lub zos Npab Xais. Zoo nrau kawg nkaus na, loj siab tshaj plaws li. Tus no ces tsis yog pab phej nyuj me li lawm na, tus no ces yog nyuj loj nrau tau thuaj pais li lawm. Kub los yeej tau zog kawg nkaus li, ua laj kub xwb ces yeej tau piaj txhua lub sij hawm na, hais txog qhov nrau xwb na. Saib tim tim tau taub hau tuaj zoo li no na. Nrob suab yim av li nej pom no, txo qis neeg li no na. Nyuj muaj hnub nyoog lawm thiab ces yeej yog hais tias teeb kawg nkaus li lawm. Zoo nrau tshaj plaws li lawm ntawd na, tam sim no na yeej tsis xaiv nyuj nrau kiag li lawm. Yus yog sib phim zog sib luag xwb ces yeej tso tau thuaj mus pais li lawm. Saib na yog ib txhia phooj ywg os, hais tias kom tsom tus peeb thiab no, tab sis mas kuv tsis paub tias nej saib zoo li cas na, tab sis kuv lam muab tsom tsom li no rau nej saib. Hais txog tus peeb qau ces zoo li no na. Los ncaj ncaj pem noob qes pem no los mus ces tib tug ncaj ncaj yig yig dhau plaws ntawm no li no xwb, tsis muaj qhov nqia na. Tsis paub tias cov nqia cov zoo los cov no yog cov zoo thiab. Saib na, saib los mus rau ntab ncau na yom. Hauv qab qhov tso zoo no na, muaj ntsis ntshai nyuj thiab ces tsam tuam thiab ces tuaj deb deb rub los xwb ces pom tsis tshua zoo na. Zoo nej pom ntawm no ntab ncau na, tawg ua peb txaug na, tus nej pom ntawm no na. Los pem qab caj pas los txog nram lub qab nrob ntawm no ces nws tawg ua peb txaug los lawm. Zoo nrau kawg nkaus na cov phooj ywg sawv daws na, saib seb puas muaj leej twg ho nyiam. Cov no ces yeej muaj neeg kheev nqi siab ntshua lawm na, cov no na yeej yog nyuj nrau nrau muaj koob nrau npe ces qee leej qee tus kuj paub lawm tab sis mas tshuav qee tus tsis tau paub yog ces lam muab tsom tsom li no rau peb saib, seb puas muaj tus phooj ywg twg ho nyiam raug thiab. Ib pliag zoj no kuv mam li muab tus tswv tus lej xov tooj tso rau hauv qab no nej sawv daws tau saib seb puas nyiam, yog nyiam no los hu nug seb ho tham puas haum li cas na. Phab no ces yog txog nqi lawm ces yeej tso thiab xwb tab sis mas lawv yeej kheev nqi siab ntshua li lawm thiab ntag na phab no na. Thaum neb puas laib koj txiv tus lej xov tooj? Koj sim qhia koj txiv tus lej xov tooj no soj. 020 22, hais kiag. 02022666165 os. 02022666165 na. Cov phooj ywg sawv daws na, saib seb nej puas nyiam no, ho yog nyiam no los kuj ho hu rau tus tswv tus lej xov tooj uas tau hais los saum toj me ntsis ntawd yog uas yog lub npe hu tias Xaiv Kawm Muas, nyob rau lub zos Npab Xais Muas Kuj na. Nyob rau peb sab Muas Kuj ces tam sim no tus no yog nyuj seem lawm xwb na, tsis laib nrau kiag li lawm los yog hnub no kuj puav leej cab tuaj ncig ntawm tshav no thiab tab sis mas yeej tsis laib co na, yeej vim qhov tias tsis muaj tus phim lawm.